ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم، ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابه والتابعين ومن تبعهم بخير وإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hunkuna meewo hando gonda ciini 10, handu yagganta, annabi hijira gonda jiiri 1444. Zabaney barmay, lokacey barmay. Daama annabi ne, zabana ga fo ga ka iri boŋ kaŋ jiiri ga hima handu, handu ga hima semaine, semaine ma hima zaari fo, zaari fo go day heure fo. A lokaco neeya. Hunkuna meewo hando, a wane farsimi hinza, afa a koy, a cindi ihinka. Alsilaamey ma himma daŋ, i ma kookari, zama hando jirbey i n'i kabu. Yaadin ga, jirbiyaŋ kaŋ i kabu mo, manti lokaci kuuku no go i se. Aaya wo-ne kaŋ alfaga caw, a ga bangandi iri se hari boobo, hala ba ma borey kaŋ ga to canfe aaya bayyaŋ ra nda aaya fassarayaŋ ra, i ga ne, da boro mana annabi darza bay Irkoy do, ni si a bay banda koyne. Zama annabi, bora kulu n'a bay, bora kulu faham a se, bora kulu yadda kaŋ manti maa baako no. Amma da a di gomni go al'umma se hari ra, kaŋ ga hima sanga day boŋ cabeyaŋ, doole a ma wo-din naanu ga al'umma gaakasinay. Do kaŋ a gonda darzayaŋ nga boŋ ga kaŋ takahari kulu si bay, kala Irkoy kaŋ n'i ci a se. Da Irkoy te hari go no kaŋ da a na bangandi takaharey se, i ga du nafa, kulu a si a tugu, a ga a ci i se. Araŋ di annabi, iri si bay, iri mana maa nangu kaŋ i ne annabi go ga kay ga ca. Iri mana du hadiisi tabbatante nangu kaŋ i ne Annabi go ga te caayaŋ, maana a te laadan wala bine nga hinne no go ga jingar kulu a ca. Wala bine laadan mana ka kulu a ca, danga mate kaŋ iri ne, da laadan mana ka, liimam ga hin ga ca. Borey kaŋ ga Annabi bay gumo, i ne haŋ kaŋ se a si ca ga ti a maayo kaŋ go caayaŋo ra. Borey ma si koy ne nga no go ga nga boŋ foro nga boŋ se. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Wala i ma ne anna Muhammadan Rasulullah. I ne asalo dan no, zama anna kaŋ go banda din, da a furo maayo din ga kulu, deelo ma si hin ka no. Yaadin ga asalo hantumante din no zonkomo ga guna, anna Muhammadan no. Kulu kaŋ i go ga koleera fo kaŋ go jine ga, kulu i ga maasafa sambu ga daŋ ra ra. Ra mo ma ne man no nga mo ga konda maasa hinka nakiri ga, yaadin ga i ma afa te sadda, i ma afa te maasa. Kulu ra ma gaabu. Yaadin ga deelo ma te maasa fo, ra ma te ra kaŋ i sandandi. Yaadin ga anna Muhammadan ra, darra. Yaadin ga da deeli fo, da maasafa i daŋ ra ra, ra mo te sadda, ra gaabu. Yaadin ga darra, darra. To, a maana nga ga ti bumbo ne nga seeda nga boŋ se, kaŋ nga Muhammadan wo, Rasulullah, Irkoy diyaw no. To, da a na ci, kulu a ga di borey kaŋ ga hangan ga ne, nga no go ga nga boŋ foro nga boŋ se. Nga no go ga nga boŋ saabu nga boŋ se. To, wo-din se Annabi a si ca. Hayo kulu cabe iri se kaŋ Annabi a si ba ma. Yaadin no Annabi a si ba fundi beerandiyaŋ. A ganda ye ganda gumo, zama boroyaŋ na kumna, a go ga taamu kanji nga windo wayborey ra, afo kaŋ taamu pati, a te jaara-jaara, a go ga a hanse. Yaadin ga a na nga fundo ye ganda. Boroyaŋ ka ga gar mo nangu kaŋ a ga ka boro kwaara, da a ka, boro ga ba boro hanno kaŋ ka boro kwaara ma ŋwa ni hawro ga. A ga ne nga si ŋwa kala day da boro izey ka, nga nda boro izey no ga ŋwa zankey. Hayey kulu go a ganda ye ganda yaŋey ra. Hala ka sohõ mo, a si zanka fanta. Zanka kulu kaŋ a du, kala a ma kabe dake boŋo ra, ga albarka gaara zanka se. Wo-ne kulu ga cabe kaŋ Annabi a si ba boŋ beeray. Alwaati kulu kaŋ wayborey ka mo, a ga ne i ma margu, da i margu a ma ta i se Fatiya. Da a ka da waazu, a m'i waazu, a m'i yaamar, a ma ta i se Fatiya, a ma ne i ma haggoy. I ma koy wayboro wo sutura hinka day no a se, kurɲo nda saara. A m'i yaamar, a ma daŋ i se duwaawu. A ga bora kulu kubayni. Annabi, a ga bonkooni no nga darza, a ga afo, a ga a beerandi, hala ba ma i du bonkooniyaŋ kaŋ tuubi Annabi beerandiyaŋo ma ga. Kaŋ i ne, wallahi, ngey bay kaŋ diyaw no, mate kaŋ a ga adamayze beerandi nd'a wo. Annabi ga ba boro ga to kala nangu kaŋ se, da a na kabe daŋ ni kamba ra, da a na ni kamba kankam ga fo, kulu a si a taŋ. Hay, kala day ni ma moso-moso ga ni kamba foobu ga ka a kamba ra. Wo-ne ga cabe kaŋ Annabi daa hanney kulu kubay a ga. To, amma ga marga nda wo-din, a ne, wa salaatu daŋ ay ga, zama da araŋ daŋ ay ga salaatu, kulu Irkoy no ga daŋ araŋ ga 10. To, manti haŋ kaŋ se a na ci araŋ se ga ti Irkoy wane waya din no a si ba ma koma araŋ se. Irkoy wane waya din, nga no a si ba ma koma araŋ se. A ga a farhandi, a ga ma kaani mo, a ma ka ga di nga al'umma ma du sufuray kaŋ jiiri 400 izey mana du. A ka ga gar mo, iri ya iri jiirey, i beero me day ga ti 100. To, jiiri 400 izey, i ga ba Aadancey ra, i ga ba Samudancey ra, i ga ba Nuhu waate. Jiiri 400 izey din, ni ga ka ga i sufurey gar. I si to ba kilo 10-10. Sufurey kayna fooyaŋ no i se. Ni ma ka ga bisa ga ka Annabi Ibrahim yaŋ waati borey, ni ma ka ga di i sufurey, i si tin gumo. Kala ni ma ka ga di boro yaŋ kaŋ yaŋ Annabi Musa waate, i sufurey ga to farkay jeeje. Kala ni ma ka ga di a ma to Annabi Isa yaŋ ga, boro yaŋ kaŋ sufurey ga to yo jeeje. Sohõ kala ni ma ka ga di jama fo kaŋ nga wo i wane sufurey, telem, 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 telem yaŋ no i go. Ay ma ne kayfi neeya. Man yaŋ no borey wo kaŋ yaŋ, za Adamu waati borey, za Nuhu waati borey, za kala a ka Annabi Sulaymana, Dawudu waati borey, kaŋ yaŋ ga meehaw handu 6 sufurey, hayo kulu, i mana du sufurey boobo ga to al'umma fo neeya kaŋ telem, telem sufurey no i se. Telem, telem sufurey no i se. Wallahi annabi al'umma no. I ne mo, i ra gonda boro yaŋ kaŋ mana te ba jiiri 60, 60, 50, 60, 60, 30, hala 30 ize yaŋ go no kaŋ bu, 50 ize yaŋ go no. Manti jiiri boobo koyyaŋ no. To, man no i du sufurey booba wo? Allahu akbar. Alfa, kala i ma ka ga gar salaatu folloŋ kaŋ boro daŋ Annabi ga, Irkoy daŋ i way ni se. Irkoy wane fa, da i na dake sikeelo fo ra, kaŋ kulu a ga nduɲɲa candi. Hay kulu kaŋ go nduɲɲa ra, da i na dake tinay, Irkoy wane fa ga a candi. To, salaatu folloŋ, Irkoy wo daŋ ni ga, wo-din dumo i way. I ne, aha. Kala i ma ka ga gar, da i ga ŋwa, i ma ne, bismillahi. Ba sufurey 10, siino sufurey 10, miimo sufurey 10, alifo sufurey 10, laama fa sufurey 10, laama fa sufurey 10, ha sikeero sufurey 10. I ma ka ga gar wo-ne. Da i ga hari haŋ, i ma ne, bismillahi. Da i ŋwa ga ban, i ma ne, alhamdulillahi. Alhamdulillahi, alifo sufurey 10, laamo sufurey 10, ha baana sufurey 10, miimo sufurey 10, deelo sufurey 10, alifo sufurey 10, laamo sufurey 10, laamo sufurey 10, ha sufurey 10. I ma ka ga di hayey wo go no. I ŋwaaro sufurey no, i haŋyaŋo sufurey no, i ŋwa ga banyaŋo sufurey no, i jirbo sufurey no, i tunyaŋo sufurey no, i salaŋ ga furoyaŋ sufurey no, da i fatta sufurey no. Bismillahi, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'isi. I ga furo salanga ra. Da i ban gufranaka, hayo kulu sufurey. I ma ne, wo-ne no na sufurey baabandi i se? I ma ne, oho. To, haya wo, da Annabi naŋ na tugu iri se, no iri si du sufurey booba wo. Iri aloomarey no ga kayna, iri mo no te sufurey nda jine borey. Iri no kokoro, iri mo no ga jin ga furo aljanna jina, day ngey wo ma furo. Yaadin ga iri na Irkoy saabu nda wo-din. Boro fooyaŋ ba ngey ma te araŋ ra boro folloŋ, a bisa i ma ne nga wo annabi ɲamma no nga zabana ra. Danga i ma ne nga wo annabi al'umma ra boro fo day no kaŋ ga ba annabi. Kulu a bisa nga se nga ma te annabi ɲamma nga zabana ra. To, sohõ iri ma mo ye ga di haŋ kaŋ Irkoy ne ne kaŋ ga naŋ iri ma bay may ti annabi Muhammadun Rasulullah. Irkoy ne, fala wa rabbika, hey naŋ hay kulu, araŋ ma fay da hay kulu, araŋ ma hay kulu ka araŋ lakkaley ra. Ay ze wa rabbika nda ni Koyo, ya Muhammad. Irkoy ze da nga boŋ. I ne zeyaŋ wo-ne a ga humburandi gumo. Zeyaŋ wo-ne a to canfa gumo. Zeyaŋ wo-ne a na lakkal candi gumo, i ma hangan ga ma ifo no ga banda. Ay ze da ni Koyo, annabi. Hunkuna, ay n'araŋ hã da Irkoy. Irkoy ma ka ga bangay, day i ma ne, annabi koyo neeya, day i ma ne, takaharay koyo neeya. Ma hinka kaŋ i na Irkoy ce nd'a, wo fo no beeri nda afo? Annabi koyo. To, Irkoy no ne, subhana rabbika, subhana rabbika. Annabi, ni koyo hanan. Annabi, ni koyo hanan. Kulu boro fo mo kaŋ waani laarabu ciine, a ga waani laarabu ciine, a ga bay haŋ kaŋ go ga ne. Annabi koyo hanan, kulu a na annabi tuusu, a na annabi ka, kulu a ne, subhana rabbina, iri koyo hanan. To, sanni neewo, afo, bora na aaya fo barmay. Ihinka, i ma Irkoy ce da annabi koyo, ba i m'a ce ga ne iri koyo. Man iri, ifo iri? Irkoy no na nga boŋ ma ce ga ne nga wo annabi koyo no. Yaadin ga, ifo no kaŋ ni ga a barmay ga ne iri koyo? Nangu kaŋ Irkoy ga ba a ma ne iri koyo, a ga a ci, ni m'a ci yaadin. Nangu kaŋ a ne annabi koyo, fay da annabi koyo din boŋ. To, da Irkoy ne, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Danga mate kaŋ aaya suubanante no. Da boro mo ga ba ni ma ni duwaawo banandi, kulu ni ga te wo-din ga tuusu. Taali kulu si da ni ma duwaawo banandi nda la hawla. Taali kulu si ni ma duwaawo banandi nda aljanna izey ŋwaara, da'wahum fiha subhanaka Allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhir da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Akhir da'wahum bumbo, aljanna izey bumbo, i si ba m'i barmay ga ni boŋ daŋ nongey ra. I hanna ma fay da mate kaŋ aaya go. Da ni fay da mate kaŋ aaya go, ni mana lamba aaya ga. Amma ne, da Irkoy ne annabi koyo, ni m'a barmay ga te iri koyo, ni di, ni na hari beeri ka g'i kayna daŋ nango ra. Man iri? Fay da annabi koyo boŋ, mate kaŋ a go. Wa rabbika, ay ze da ni koyo, ya Muhammadu, kaŋ ga ti Irkoy din ga boŋ. A ne, la yu'minuna, borey mana daame si cimandi, i mana cimandi, i cimandiyaŋo si wasa, i cimandiyaŋo mana te, Irkoy si ba ra, hatta yuhakkimuka, kala day da i na ni te ciitiko. Borey si cimandi, borey cimandiyaŋo mana te, kala da i na annabi te ciitiko, a ma ciiti i game ra. Ya-cine no Irkoy ze nd'a. Fima shajara baynahum, hay kaŋ ka ga ɲaami i game ra. Kala da annabi ciiti i se, waati din no i cimandiyaŋo boori. Da i ciiti ngey boŋ se annabi go no, i imaanitara mana kubay. To, annabi ne sahaabey jine, a ne araŋ ra boro kulu mana cimandi, boro kulu cimandiyaŋ si a fundo ra, kala a ma ba Aayi ga bisa hay kulu. I ra i ne Umar ne, ya Rasulallah, ay ga ba ni ga bisa ɲa nda baaba. Ay ga ba ni ga bisa ize nda wande. Ay ga ba ni ga bisa alman, kala day ay fundo hinne. Annabi guna, annabi ne, ni cimandiyaŋo mana kubay. A humburu, a ye ga ne, ay ze da Irkoy kaŋ na ni donton nda cimi, ay ba ni ga bisa ɲa nda baaba, ga bisa ize nda wande, ga bisa ay fundo kaŋ go ay ganda ra. Annabi ne, al'aana, sohõ no Umar ni cimandi. Sohõ no Umar ni cimandiyaŋo timme. Sohõ no Umar ni cimandiyaŋo kubay. To, haŋ kaŋ naŋ Umaru a du weene, haŋ kaŋ naŋ Umaru i kaseeta a ga nda weene, to, iri bine. Yaadin ga, wo kaŋ go no, nga ga ti Boro kulu cimandiyaŋo si kubay, kala a ma hay kulu kaŋ nga fundo ra, a ma daŋ Annabi Muhammadun Rasulullahi baakasinay. Summa waati din banda da boro na Annabi daŋ jine hay kulu ra, a te ni se ciitiko, hala i na way din te, la yajidu, i si du, fi anfusihim, ngey fundey ra, harajan, kankami, da sakullan, da taali. Harajan nga ga ti taali nda kankami, da bine kankamyaŋ, da bine sakulla, da bine wisi-wasa. Hala da day Annabi ban ga ne hari filaana wo ga boori, wa te wo-ne, araŋ gana, to, waraŋ fundey kani, waraŋ lakkaley kani, waraŋ du lakkal kanay, araŋ du mo faaba, araŋ du Irkoy do yadda, araŋ du malaayikey do yadda. Mimma qadayta, wo kaŋ Annabi ciiti din ra araŋ se, araŋ fundey ga kani. Wa yusallimu, araŋ ga hallasi mo da ciito, tasliman, hallasiyaŋ kubante. Tasliman, hallasiyaŋ kubante. Walaw da day, waato kaŋ anna katabna, waato kaŋ iri farillandi alayhim i boŋ, an iqtulu anfusakum, da day iri naŋ ne, iri farillandi Annabi zabana borey wo boŋ, i ma ngey boŋ wi. Danga mate kaŋ Annabi Musa borey, i na taali te, i ne i ma ngey boŋ wi, i ma ngey boŋ wi, nga ga ti borey kaŋ na taalo te ma ka ga goro ga ngey boŋey sinji, gora din dumo kaŋ se i ga ne kahta baaku. Boro ma goro, day ni ma ni cey sinji, day ni ma ni boŋo dake ni kaŋ, day ni ma ni cey kambey daŋ ga ni cey haw. To, boŋo gora din dumo ga cabe ni jinda go ga selle. Bora kaŋ ga jafe wo jinda hinne a ga fayanka, a ma pati, a ma bisa. Yaadin no i borey kulu goro nd'a, i ne, borey kulu kaŋ na yeejo gana ga te tooru, kulu borey kaŋ mana gana ma takobi sambu g'i wi yaadin. I tuubo nooya. To, doŋ da wo-ne dumo, Irkoy ne nga n'a farillandi Annabi zabana ra munaacifey boŋ, ga ne munaacifey kulu ma ka ga goro i m'i wi yaadin, hã doŋ i ga zuru, i si goro. Borey handi manti i n'i di no ga haw fa, boro no ga goro ni boŋ se, ba afo korfo si a ga. I tuubo no-ya, danga ba afo korfo si a ga. Araŋ yadda i ma araŋ wi, nga no ga te araŋ se gomni, araŋ tuubo no-ya, wo-din no ga naŋ araŋ ma du aljanna. To, ka ga goro, i mana boro kulu doole. Boro kaŋ mana wo-din te, Irkoy laalo go bora banda. I yadda i ka ga ngey boŋ no goro i n'i wi. To, da sohõ wo-din i na te, boro kaŋ ga zuru, boro kaŋ ga tugu, boro kaŋ ga zuru ga dira, boro kulu si a me bay. Irkoy ne, walaw da day anna katabna, iri naŋ farillandi alayhim i boŋ, an iqtulu anfusakum, ga ne wa araŋ boŋ wi, araŋ ra borey kaŋ te taali ma goro, borey kaŋ mana te taali m'i wi, aw ikhriju min diyarikum, wala araŋ ma fatta araŋ windey ra, boro kaŋ na taali te ma fatta kwaara ra. Danga mate kaŋ iri na te Bani Israyiley se, doŋ ma faaluhu, i s'a goy, i s'a te. Wo kaŋ i farillandi i boŋ, i s'a te. Illa qalilun, kala boro kayna yaŋ no ga cindi doŋ. Minhum, i ra. Walaw annahum, da day ngey din, faalu, i naŋ goy, ma yu'azuna, wo kaŋ i n'i waazu bihi, da ga ne i ma Annabi gana, i ma Annabi yaamaro gana, i ma ba Annabi, i ma Annabi baakasinay daŋ ngey biney ra, i ma Annabi te ciitiko kaŋ ga ciiti i se. Doŋ la kaana khayran lahum, a ga te i se gomni. Wa ashaddu tathbitan, doŋ nga mo no ga te hakiikandiyaŋ sando kaŋ i fundey ban ga nini cimi boŋ, i fundey tabbata cimi boŋ, i fundey kani cimi boŋ. Irkoy yadda i ga, ngey mo lakkaley kani. Naam. وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله، وكفى بالله عليما. صدق الله العظيم. Naam. Boro kulu kaŋ araŋ ga di go kasu garay ra, kulu day bay no konda noodin. Day bay no doŋ ay si taalo te. Day bay no doŋ ya-cine no ay ga ne. Day bay no doŋ ya no ay ga gana. Ay bine waasa, a mana boori, nga no kande ay ne. Ay me booba, nga no kande ay ne. Ay lakkal tuna, nga no kande ay ne. Ay daameera, nga no kande ay ne. Day bay doŋ ay si haya wo te. To, day bayo din dumo, nga no ga bora baayaŋo mana daamey daŋ jahannama. Hari banda kaŋ bora i na cufa ra, nga no a ga ne, da nga naŋ bay no doŋ, doŋ nga si wo-ne te. To, annabi baako wo kay, sanka kaŋ malaayikey ga samba a se ga ti ba taaley, ba i na daŋ danji, a ga hogo fatta ga ye aljanna. Yaadin ga boro ma furo annabi baakey ra. Hala boro ga ba boro, nga no a yadda kaŋ ni ga ba nga. To, ma bay, ba day ni miila si ga di ni, a ga cindi ni se. Ba day ni miile a dirɲaŋ ni ga no, a mana dirɲaŋ nga wo. Zama baakasinay hari beeri no. A si day. Baakasinay, a si day. Hari mo no kaŋ adamayze a ga hanse ga may gumo, boro fo si hin ga ta a ga. Nga nda beeray, i si ta boro ga, ba bora goro ni ganda boŋ day yaaji a si a ta. Baakasinay nda beeray. To, hala boro na annabi baakasinay sambu ga daŋ ni fundo ra, to, boro boŋ kaanu. Boro kulu kaŋ araŋ di meyo ga waasu nda la ilaha illallah, la ilaha illallah, ma ka munaacifey wo kalo ra. Da ni ga a ceeci nda taali fo, ma a ceeci nda taali fo. Amma munaacifitaray kay day fatta. Boro kulu kaŋ araŋ di a ga salaatu daŋ annabi ga, to, ma bay, nga wo, i mana sarti daŋ a se ga ne, da ni na salaatu daŋ a ga, alwala si ni ga, a'a, i mana kande wo-din. Da ni na salaatu daŋ a ga, ni go ga zuru no, a'a, i mana kande wo-din. Da ni na salaatu daŋ a ga, sport no ni go ga te, i mana kande wo-din. Hay kulu kaŋ ra ni go, da ni na salaatu daŋ annabi ga, a wane maana hinne nga ga ti Irkoy ga daŋ ni ga a cine way. To, ifo ma naŋ boro wo mana baafuna kulu te salaatu daŋyaŋ annabi ga, ni ma fulanzam. Da ni na wo-din sambu, ni fundo fulanzam. Allahu. To, annabi Muhammadun Rasulullah. A wane baakasina, a ga boro candi ga konda Kuraana baakasinay ga, a ga boro candi konda Irkoy baakasinay ga. A ga naŋ mo boro ma kungu nda imaanitaray. Wo-ne sabbay se no a na borey dondonandi, a na borey biniyandi nga baakasinay, manti ma no a ga ba. Hari kaŋ ga borey hallasi, wo-din no a ga ba. A ne jumma hane i ma a baabandi ga bisa waati kulu. Ifo se? Zama jumma hane gonda heure fo kaŋ boro kulu si no kaŋ waafakasinay nda heure din, kala Irkoy subhanahu wa taala a ma ni wane ŋwaara ta. Heure din, alfa kulu si no kaŋ ga a yankar. Heure din, beeraykooni kulu si no kaŋ ga a yankar. Heure din, cawko kulu si no kaŋ ga a yankar. Tabbat, yaadin no. Amma jumma sinda kala heure 24. Heure 24 ra, wo fo no? To, wo-ne ti sanno. To, wo-din se, da ni n'a baabandi jumma hane, ma si ta heure kulu ma bisa ni ga, ma jaŋ ga salaatu daŋ Annabi ga. Heure kulu ma si bisa ni ga, ma jaŋ ga salaatu daŋ Annabi ga. Kulu ma tirkar kaŋ ni du heurey din ra afo. Amma sanday go no, fahamay ka ga tonton. Heure ga ba fa, heure mo koyne a gonda beeray guuso. Heure wo, i ne, alfagey baayaŋo kulu, i du ngey dooyaŋ tira jeerey ra, tira zeeney ra, kaŋ a ga cindi wayna ma daray nda heure fo no. A ga cindi wayna ma daray nda heure fo no. Boro fooyaŋ ne kutuba lokaco no, jumma kutuba. Boro fooyaŋ ne waati kaŋ i ban jumma kutuba ga no. Boro fooyaŋ mo ne, hã'a, jumma hane alfazaro jingarayaŋo, wayna fartayaŋo no. Amma wo kaŋ ga ba gumo, nga ga ti i ne jumma hane, a ga cindi wayna ma daray se heure fo. Zama boro fooyaŋ du, i ne a ga hin ga te Annabi na heure din ciinay ga ci boroyaŋ se. Zama a ne da nga na bangandi, borey ga hawfun, heure hinne no i ga gana. Amma boroyaŋ soobay ga jeeri ga hangan, ga lakkal daŋ ga hangan ga di hala ngey ga du heure din. Annabi wo, i si tara ga kumna da i go ga hirri. Amma i du Aisha, a ga nga zanka hinka fo donton, hala boro kaŋ ka ga laalimay a se gonda gooro. Boro fo ga zuru ga koy ga ci a se ga ne, wayna go ga ciray alaasar. Za i ka ga ne a se, wayna go ga ciray alaasar ga ba ga daray, kulu i ne Aysatu ga fuwo daabu nga boŋ. Kala da i na almaari jingar, nga da a fatta. To, i ne yaadin ga heure din a go a ra. Hala ba ma i doona kaŋ boro kulu jumma hane ni ga zuru ga koy ga ci a se ga ne wayna ciray. Kaŋ i ga ba ga kaanu a se, borey ga care jilam-jilam no, za alaasar baana sintin no i ga batama lokaco kulu. Boro ma zuru ga koy ci a se fuwo ra ga ne wayna go ga ciray, ga ba ga daray. To, nango kaŋ haya ga maamaacandi, nga ga ti da i ne bumbo da wayna go ga ciray ga daray din no. Yalla araŋ kwaara wayna no, araŋ kwaara lokaco no, wala Makka lokaco no? Wala bine Makka lokaco no, wala Palestine, Kudus lokaco no? To, wo-ne ga ti sanda. Lokaco kaŋ wayna go ga daray ga Makka, lokaco din iri wo do, iri go ga alaasaro jingar. To, yaadin ga a ku day. Hala day boro ga ba ma duw'a wo, za jumma banda ma soola day ga koy kala, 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 kala minuit. Zama han fooyaŋ mo, iri mo ne, da wayna daray, kulu ba ne da Côte d'Ivoire wo a mana daray. A ga to minti 30 cindi hay fooyaŋ kaŋ wayna ga daray ne, amma ngey wo, i ga ne ngey go ga a fonnay. To, da ni mooru-mooru koy jine, hala ni ga to Amerika, kulu a ga to heure 6. Danga wayna daray ne, Amerika wo i go, ifo no i ga ne a se, midi. I go midi. To, yaadin ga jumma lokaco ku gumo. Kala day da boro na kuru day, ga jumma kulu te ibaada, ga di hala boro ga heure din kumna. Da ni ban ga kumna ce fo, ni al'amaro ra kulu ni hallasi. Irkoy ne, wa izan, yaadin ga da araŋ na yadda nda annabi, araŋ na annabi gana, araŋ na misey gana, do araŋ du gomni kaŋ ga ba, kaŋ ga wasa araŋ se. Wa izan, yaadin ga doŋ, la aataynahum, iri ga araŋ no, min ladunna, iri do, ajran, sufuray, aziman, kaŋ ga beeri. Sufuray kaŋ ga beeri wo, boro kulu si hin ga sifa, kala bora ma ne, huwa aljanna. Nga ga ti aljanna. Hay kulu si no kaŋ manti da i n'a beerandi, da i n'a sifa, kaŋ manti aljanna ra no a ga ka. Noodin no gomney ɲa go. Yaadin ga za i na hari beerandi, to, maana kulu si a se kala day aljanna. Kala day aljanna. Hayo kulu go boro se kaŋ na boŋ duma annabi se. Gomney kulu kaŋ iri go ga ci go boro se kaŋ na boŋ duma annabi se. A ban, a mana ban fa. Wa la hadaynahum, iri ga bora kanda mo, iri ga araŋ kanda, da araŋ ba annabi, iri ga araŋ kanda siratan ga koy fonda ga, mustaqiman kaŋ fonda ga kay. Nga mo hala sohõ nga ga ti fonda kaŋ ga koy aljanna koy. Siratal lazina an'amta alayhim. Borey kaŋ yaŋ Irkoy na neema daŋ i boŋ, annabi ɲammey, waliyey kaŋ yaŋ bisa, boro hanney kaŋ na Irkoy gana, i wane fonda kaŋ no ga ti siratan mustaqima. Irkoy ne, wa man yuti illaha, boro kaŋ na boŋ dum Irkoy se, war rasula, bora na boŋ dum annabi se. I ne aaya wo mana zumbu kala boro yaŋ boŋ kaŋ ne, annabi ma kaani, annabi ma kaani, annabi ya aljanna kaŋ dimo ra a ga furo. Iri ya si di a. Annabi ya aljanna kaŋ dimo ra Irkoy ga a daŋ. Iri ya si di a. Iri ga ba mo iri ma di annabi ga iri mo faaji ka, zama a diyaŋo gomni no iri se. Iri ya aljanna ra, iri si ye ga di annabi koyne. Irkoy mo na aaya wo zumandi ga ne, araŋ kulu ga di annabi, baako kulu kaŋ ga ba annabi kulu ga di annabi aljanna. Boro kulu kaŋ ga ba annabi kulu ga di annabi aljanna ra. A baakayey kulu no ga di a aljanna ra. Wo-din no g'i kungu. Yaadin ga aljanna izo wo kaŋ a ga ba, nga no Irkoy ga te a se. Irkoy ne, fa ulaa'ika, borey kaŋ yaŋ ga ba annabi, na boŋ duma annabi se nduɲɲa. Ma'a allazina, i ga marga nda borey din, an'ama Allahu alayhim, borey kaŋ Irkoy na anneema daŋ i ga. Danga ba boro manti annabi ɲamma, ni ga marga nda ma'a allazina an'ama Allahu alayhim. Borey kaŋ Irkoy na anneema daŋ i boŋ kaŋ ti annabi ɲammey da diiwey, ni mo kaŋ gana Irkoy ni baaray, ni ga marga nd'ey aljanna ra. Minan nabiyyiina ga tun annabi ɲammey, wa siddiqiina nda borey kaŋ na annabi ɲammey gana. To, manti annabi ɲamma bo. Umar na hari hinza ci. Umar ga, kaŋ ga naŋ ni ma bay kaŋ Umar gonda darza. Zama Annabi ne, hala annabi ɲamma fo ga te nga banda no doŋ, doŋ nga si ci kaŋ doŋ Umar no. Umar, Irkoy humburkumay to a se nangu kaŋ a ne, ba day ceeko fo ce beene ga ne, hee, araŋ adamayzey. Ya ayyuhan nas. Hey, araŋ adamayzey. Kullukum yadkhuluna aljanna. Araŋ manda me ga furo aljanna, illa rajulan wahidan. Alboro folloŋ no si furo aljanna adamayzey kulu ra. Umar ne, wallahi la khiftu an akuna ana huwa. Ay ga humburu ay ma si te bora din no, kaŋ i ne si furo. To, wo-ne nga ga ti ganda ye ganda yaŋ. Hunkuna, da jinde fo ce ga ne, nduɲɲa borey kulu, boro folloŋ no i ga ba i ma wi. Boro lakkalo si ba tun, zama borey boŋ futay si naŋ i ma ne ni no. Boro folloŋ, boro miliyar 11 ra. Boro si humburu me. To, Umar ne nga wo nga ga humburu, a ma si koy te nga no. Wo-din ga cabe kaŋ Umar humburkoma a beeri gumo. A bine, han fo kaŋ ma Annabi go ga Abubakar sifa, a ne nga ba, nga ma te Abubakar ganda gaahamniize folloŋ, a bisa i ma ne nga no ga ti Umar bin Kattab. Kaŋ Abubakar sifa wo kaan a se. A bine, ce fo te koyne kaŋ Annabi bumbo go ga Umar sifa. A go ga Umar sifa, a go ga Umar sifa. Kulu sahaabey ne, to, Abubakar bine. Annabi ne Abubakar wo, za Umar goyo kulu goy hanno folloŋ no Abubakar goyey ra. Danga za Umaru nda nga goyey, da Umaru nda nga sifawey, da Umaru nda nga anneemey, kulu goy hanno fo no Abubakar goy hanno 100 ra afo ra. Yaadin ga Abubakar beeri. Yaadin no ce fo kaŋ Annabi ne, Umar no i ga no nga tira nga kambe ŋwaaro ra. Boro sintina kaŋ Irkoy ga no nga tira nga kambe ŋwaaro ra, a ma koy furo aljanna. A ne Umar no. Kaŋ borey zagu, a ne ay bay araŋ ga hã Abubakar. I ne iri ga hã walla. A ne hala i ga Umar no nga tira nga kambe ŋwaaro ra, a ma koy furo aljanna. Abubakar wo gay aljanna, nga nda boro 70,000. Ngey wo, i mana i no tira, i koy. A sinda ciiti kulu si no, hããyaŋ si no, i furo aljanna. Wo-din dumo ga no i ne, boro fo kaŋ se i ga ne Ukasa, kaŋ nga ya hambagar, wala i si ba miila hala da boro darzante fo no. Kaŋ a bine nga wo jijiri ga tun, kulu a ne Annabi se, ay go borey din ra, Annabi ne ni go i ra, ay di ni. Nga no i ne, to, boro kulu ma si tun ga hã koyne a banda. Nga wo kay hallasi. Yaadin ga siddiqiney manti faalayaŋ no. Wa siddiqina nda borey kaŋ na Annabi ɲammey gana cimi boŋ. Wa shuhada nda borey kaŋ yaŋ i wi Irkoy fonda ra, wa salihina nda boro hanney kaŋ yaŋ waati kulu i ga Irkoy gana. Wa hasuna borey wo, a boori gumo, wa hasuna borey wo boori gumo, i goyo boori, ulaika borey wo, i wane goyo boori, wala mo boro wane hangasina boori kaŋ boro hangasinay nda borey wo. Rafiqan, boro hangasina kaŋ na te day te hari hanno, safa te masangu nooya, boro kaŋ na boro hanno gana. A se i ne, boro ma ceeci coro hanno yaŋ, boro ma ceeci coro hanno kaŋ nin da ga goro, boro ma ceeci coro hanno kaŋ nin da ga naaru, boro ma ceeci coro hanno kaŋ nin da ga goro. Wo-din go aljanna duurey ra. A go aljanna duurey ra. Zaalika, Irkoy ma boro no boro hanno ganayaŋ, da ni ma ba boro hanney, a manti kala fadlun, bagcaraw no, minallahi, kaŋ fun Irkoy do, wa kafa billahi alima. Irkoy wasan nga boŋ se bayko kaŋ ga haya kulu bay nga boŋ se gumo. Boro fooyaŋ hã i ne, ciini naafila kaŋ i ga te meehawo ra, i ne hala i ne i di hando, han din naafila ga sintin. Boro fooyaŋ mo ne, d'i ne i di hando, manti han din no naafila ga sintin, kala day d'i meehaw zaaro ra asuba, waati din no naafila a ga sintin. Sariya, manti nga nda borey lakkaley no ga care gana. Borey lakkaley harta-harta, i ga du sariya, i ma waafaku. Sorro boobo mo, borey lakkaley nga nda sariya, i ga care fo. Meehaw hando day, za i to ga ne i di hando, to, meehawo ra no borey go. Hando alfarma furo, hando beera furo, hando karaamey kulu furo, hando darzey kulu furo. Za noodin d'i naafila, i go meehaw hando naafiley ra. Zama hadiisa kaŋ ga ne, boro kaŋ na meehaw hando meehaw a na naafila. Hadiisa maana nga ga ti manti kala boro meehaw ga ban ni ma naafila ga no i go. Hã, ma ciinay naafila meehaw hando ra, ma zaarey meehaw meehaw hando ra. Ya-cine ga ti hadiisa maana. Yaadin ga ba boro mana meehaw daruura se, kulu ni ga hin ga naafila wo te. Danga ba jante kom kaŋ si ga meehaw, wala bine dottijo zeena kaŋ go ga neesi, wala boro kaŋ i ne diabète ga a ga, wala tension ga a ga, wala doori fo ga a ga, koto beero, kaŋ i ne a ma ŋwa kumbu, da manti yaadin i ne koto a si ban. Amma koto beero, i ga ba boro ma ŋwa kumbu no kaŋ ga naŋ dooro ma ban. Amma a si boro ganji ciini naafila. Boro ga hin ga naafila borey banda. Ba boro mana du jara, ni du jara me. Boro kaŋ mana du meehawo, a du naafila. Yaadin ga hando alfarma naafila ga sintin za i ne i di hando. Taali kulu si no, waati kulu kaŋ i to ga ne i di hando, a tabbat naafila wo ma sintin, zama hando alfarma ra no. Yaadin no hala ga ka sohõ, d'i ye ga ne i di hando, to, hando ciito ban nooya. D'i ne i di hando, hando ciito ban. D'i ne i mana di a, i go ga hangan, a ga hagu borey ma ngey naafila te. Ba i ne i kokor ga di a, naafila ya day si kaŋ ganda. To, wo-ne nga no ga ti hando wane alfarma kaŋ go a se. Yaadin ga, za i di hando, hando alfarma a furo. Yaadin no hala ga ka sohõ koyne, boro fooyaŋ mo hã i ne, shafi'i nda witir, boro fooyaŋ g'i te i si salam, boro fooyaŋ mo ga i te, amma i si witiro te, i ga tun ga say. Hayey mana daame, da ni di boro fo go ga ifo te, kulu ma bay, a maara no nangu fo, wala a diya no nangu fo. Amma iri wo, za iri maayaŋey, za iri diyaŋey, iri go g'i kulu kunkuni ga daŋ Imam Malika mazhaba ra. Nga ga ti Imam Malika mazhaba wo, meehaw waate saafa lokaco furo, iri ga Irkoy ganayaŋo fay, faymay taaci. Faymay sintina kay, raka taaci no, farilla no. Nga wo, a maayo ga ti farilla, a gaabu nd'i kulu. Farilla din banda, faymay fo kaŋ ka ga dake farilla din ga, mustahabba no i ga ne a se, nga ga ti naafila raka 10. D'i sallam, raka hinka kulu ga i ma sallam, nga ga ti Malik mazhaba. Raka taaci i ma sallam, d'i na te taali si no, amma i sintina, nga ga ti raka hinka kulu i ma salam, raka hinka kulu i ma salam. I waya din, da ni na kubandi, mustahabba no kaŋ ka ga dake farilla ga. Yaadin ga ni di, i ga fayme. Wo-ne ma farilla, wo-ne ma mustahabba. Faymay hinzanta kaŋ ga ka ga dake mustahabba din ga, nga no ga ti raka hinka hinne kaŋ se i ga ne safi. Safi wo sunna no. To, sunna din, za tirey kaŋ yaŋ araŋ ka ga gar jiiri 400 banda, i ga borey dondonandi jingar. I ga hantum i ra ga ne, da boro ga waani wo kay, ni ma caw raka sintina ra, Sabbi, raka hinkanta ni ma caw a ra, Kul ya ayyuhal kafirun. Danga mate kaŋ araŋ ga di a hantumante. Amma da ni na Ayatul Kursiyu caw, wala ni caw aaya fo, wala ni caw wo kaŋ ni ga waani, taali si a ra. Amma da ni guna hantumante, i ga ne safiyo din, haŋ kaŋ ga naŋ i ma fayanka ga bay kaŋ safi no, nga ga ti i ma caw a ra Sabbi nda Kul ya ayyuhal kafirun. Za ni ka ni ma limam go ga Kul ya ayyuhal kafirun caw, ni ga bay kaŋ safi no a go ga jingarandi, kaŋ ga naŋ borey ma jingaro formo bay se. To, wo-ne sunna no. Iri du farilla, iri du mustahabba, iri du sunna. Waati din ga sunna fo go no kaŋ gaabu nda safi wo-ne, kaŋ ga wo sunnatun mu'akkada no i ga ne a se. Ga ti witir, nga hinne da nga anniya, nga hinne da nga raka, nga hinne da nga alhamdo, i ma a bangandi. Nga hinne i ma kul huwallahu dake a boŋ. Da i ban, nga hinne i ma kul a'uzu birabbil falaq dake a boŋ. Nga din, nga hinne da i ban, i ma kul a'uzu birabbin naasi dake a boŋ. To, wo-ne se no i ga ne witir, nga hinne. Witiro din no, da Irkoy te safiyo ban, nga no limamo ne, ay ma fay da araŋ se witir, zama ciine hanno ga naafila go no, boro kaŋ ban ma kande nga witiro. Wala mo, limamo ma ne, he, iri ma te day, boro kaŋ tunu ma koy ga nga jirbi te. Iri ba da ya te. Amma da boro du gaabi kaŋ ni ga ba ni ma naafila, Annabi hadiisi fo go no kaŋ a ne witiri hinka si no ciine folloŋ ra. Boro ma si, alsilaamey ma si te witiri hinka ciine fo ra. Ma si ye ga koy ga ibaada fo te koyne, da ni ban day ni ma ne ni ma ye ga kande witiri koyne. Annabi ganji i ma witiri hinka te ciine fo ra. Yaadin ga i ma fay da witiri fa nango ra, ma soobay ga ni war raka hinka hinka te, da ni ban, ni ma salam. Wala mo alfaga fooyaŋ ne, ni ga hin ga witiri fa din say. Ni ma ne, ba kaŋ ni na te witir, ba kaŋ sunna no kaŋ ni te, sohõ ni ga ba ga say, ga te safi. Kulu ni ma te raka folloŋ ga daŋ a ga, a te ihinka nooya, ma sallam, hino ma soobay ga te ihinka hinka, da ni ban, ni ma kokoro ga kande witiro, dan ni na witiri fa say. Amma ihanna nga ga ti ma fay da nga nango ra, ma soobay ga te ni raka hinka hinka, waati kulu kaŋ cine ni ban, ni farga, ma ni faati ta, ma koy ga ni kaniyaŋ te. To, sohõ, iri ga ba borey ma jingaray fay, goyo kaŋ go borey se meehaw hando wo ra, naafilay ra, nda jingaray ra, i ma bay kaŋ saafa wo farilla no. I ma bay kaŋ raka waya wo mustahabba no. I ma bay kaŋ safi sunna no. I ma bay kaŋ witir sunna no. Yaadin ga sunna hinka no go banda, mustahabba go bindo ra, farilla no ga sintin. Ya-cine no Imam Malik wo, a na hayey kanandi nd'a. Ya-cine no a n'i kanandi nd'a. Wo-ne mo, nga no si boro daŋ sikka-sikka fo ra. Ya-cine no Imam Malik na nga wane mustahabbey da nga wane sunney, a n'i kanandi nd'a borey se. Wo kaŋ araŋ go ga di, iri wo go ga iri haggubu wo, kaŋ ga ti raka waya wo, naafila, day i ma te safi, day i ma te witiri, manti 13 no borey kulu go ga te Ɲamay. To, wo-ne dumo kaŋ araŋ ga di ga iri haggubu wo, Annabi wo aloomaro me wano nooya. Aysatu ne, kaana, nga ga ti Annabi mana fay a ga haya te kala a te gisi, nga ga ti kaana. Za i ne kaana rasul, kulu Annabi mana fay a ga haya te. To, Aysatu ne Annabi mana fay a ga naafila wo-ne dumo te kala a te gisi. Aloomaro kulu. Meehaw ra wo, i waya wo kaŋ go ga iri hagguba, nga wo ga bisa a ga no, ga to 20, wala 30, wala 36. Yaadin no a ga to nd'a. Amma waati kaŋ manti meehawo ra, meefeero, fulanzam, cimsi, dadabu beeri, dadabu kayna, gaani, gaani banda, bine kuna, wayze no, ce konno, a kulu raka way waya wo no a ga te. Da meehawo ka, a ma tonton a ga. Iri mo, a wano kaŋ a ga te waati kulu day no ga iri hagguba. To, kala day kaŋ Iri ga ma, i ga ma daŋ limam jarey ga, sap-sap yaŋ, express yaŋ. To, cimi no, sorro ga jingarandi, aaya ga jingarandi. Amma iri ga ne borey ma si ma daŋ borey din dimo ga, zama Annabi a si ba kala hay kulu ma si ka a ma ba gumo. Annabi da a ga jingar nga hinne, a ga kuukandi. Amma a ne borey ma bakar dottiijey se. Boro si bay hala zankataray ra, goray kuuku, da harmun gaayiyaŋ, da harmun hiniyaŋ. Boro si a baaleero bay, da manti Irkoy to da ni jiiri 70 no, ni mo, ni ma di haŋ kaŋ go jiiri 70 izey taabo ra. To, boro wo kaŋ gonda gaabi kaŋ ba sinda hay kulu. Boro fooyaŋ go no kaŋ Annabi ne dottijo zeeni yaŋ no, i si hin kayyaŋ kuuku. Boro fooyaŋ go no, i si hin harmun gaayi. Boro fooyaŋ go no, ize kayna no go i se. Izo, da jingaro dogon kay, izo si hẽ. Da a ku kulu izo ga hẽ. To, hayey wo dimo se, Annabi ne, boro ma te i se i dogonante, kaŋ ga naŋ, da boro sujudu ganda, da limamo kuukandi day, a ma te subhana rabbiyal azim, kaŋ ga diyaŋ ga, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, a ma te ce iyye. Hambar ba day, banda bora wo moyo ga fotgu day, a ga du ihinza. Da limam sujudu, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, a ma du iyye cine. Banda bora ba day moyo ga fotgu day, a ga du ihinza. Amma boro ma sujudu, za ni ga ne subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, kala ni ga daray, ni si bay haŋ kaŋ ni ga ci. Za ni ga kambay, ni go ni kambay boŋ, kala sohõ ni go ni tiro nda ni wane cey kulu gaabo boŋ no ni go. Hey, da boro mana haggoy kulu ni ga laabu ŋwa. To, wane, boro ma si kuukandi borey ga. Zama boro yaŋ ga fun ga kaŋ. Wo-din se boro ma te i dogonante. Da boro kuukandi gumo, ma te iyye. Amma boro ma te kaŋ nangu kaŋ boro yaŋ ga hin ga ba hayo, ifo no i ga ne a se, Ayatul Kursiyu caw. Boro wo go sujudo ga, wo-din a ku gumo. Amma da boro hinne no go ga a te, da boro ga ba, ni ma te kala borey ma miila hala ni bu no. Daama boro yaŋ go no kaŋ waati din da i go ga sujudu koloŋay ga ka kaari boŋ ga miila dibiyaŋ no. Yaadin ga boro mana ba tooray. Wo-din se, addiina ga ba ni ma sambu wo kaŋ ni ga hin. Da ni na sambu gumo nda ganda me, han fooyaŋ kulu a ga ni zeeri. A ga to bora kulu. A ga to bora kulu. Yaadin ga, addiina wo, i hayante no. Koyne addiina, i dogonante no. Irkoy ma araŋ gaakasinay. Irkoy ma araŋ no nduɲɲa ra ihanno, a ma araŋ no alaahara ra ihanno. Irkoy a ma iri nda araŋ kulu tubandi nda Annabi baakasinay. Irkoy ma Annabi baakasinay daŋ iri biney ra. Irkoy ma naŋ iri ma yaamaryaŋ haray gana. Irkoy ma naŋ hayey kaŋ a n'iri ganji iri ma mooray. Iri ga ŋwaaray, Irkoy ma saytaani moorandi iri goyey. Irkoy ma iri mo moorandi saytaani. Iri ga ŋwaaray Irkoy subhanahu wa taala a ma nga suujo da nga gomno zumandi iri laabo ra, iri laabiizey se nangu kulu kaŋ i go. Borey kaŋ yaŋ go ga kande Kuraaney wo ga sarga taalibey ga, Irkoy ma sufura baabandi i se. Irkoy ma sufura daŋ i se, i sufurey neesijey ra. Iri ga ŋwaaray dottijey da borey kulu kaŋ kande ziyaara iri se neewo, Irkoy m'i bana, Irkoy m'i beerandi, Irkoy m'i yeeyandi fu da baani. Iri ga Irkoy ŋwaaray, Irkoy ma taalibey kaŋ yaŋ go ga caw no beeray, alfagey, Irkoy m'i beeray tonton. Iri ga Irkoy ŋwaaray, Kuraana cawkey, Irkoy ma Kuraano caw dogonandi i se. Iri ga ŋwaaray ceecikey, Irkoy ma albarka daŋ i ceecey ga. Iri ga ŋwaaray, Irkoy ma iri laabo no kaydiya albarkante. Iri ga ŋwaaray, Irkoy ma iri laabiizey tunandi, tunandiyaŋ hanno. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر دينك وكتابك وعبادك المؤمنين. يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اجعلنا من عتقائك من النار. اللهم اجعلنا ممن يعتق رقابهم في هذا الشهر المبارك. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب وعمل يقربنا إلى حبك. اللهم إنا نسألك عيش السعداء وموت الشهداء ومرافقة الأنبياء والنصر على الأعداء. يا سميع الدعاء، يا ذا الطول والعطاء. نعوذ بك من علم لا ينفع، وعين لا تدمع، وقلب لا يخشع، ونفس لا تشبع، ومن دعاء لا يستجاب له. وفي الختام، نسأل الله تعالى الهدى والتقى والعفاف والغنى، وأن يجعلنا من عباده الصالحين المصلحين، وأن يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح، وأن يصلح أحوال المسلمين، وأن يهدي ضالهم، وأن يردهم إلى الحق ردا جميلا، برحمتك يا عزيز يا غفور يا ودود. وصل اللهم وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.